kolmas lugu, Sipsiku meresõit. Kui suvi päriselt kätte jõudis, käisid Anu ja Mart koos ema ja isaga tihti mere ääres päevitamas ja ujumas. Anu küll veel ujuda ei osanudki, aga suppelda oskas ta üsna hästi ja supplemine on suvises meres samuti väga tore. Ainuke häda oli selles, et sipsikut ei saanud hästi mere äärde kaasa võtta. Sipsikuga oli niisugune paha lugu, et päikese käes kippus ta päevitumise asemel koguni kahvatumaks pleekima. Ja supplemise või ujumise peale ei maksnud sipsikul kohe mitte mõeldagi. Ta pidi ju ükskord isegi väikeses aiabasseinis peaaegu ära uppuma. Mis siis veel merest rääkida? Aga ühel pühapäeva hommikul, kui Anu hakkas jälle randa minema, palus sipsik oma peenikese häälega. Võta mind siiski kaasa, kas või üks ainuke kord. Sinuga ei ole mere ääres midagi teha, ütles Anu. Mere ääres mängitakse rohkem kummiasjadega. Ma võin ka niisama rannakotis istuda, ütles sipsik. Rannakotis hakkab sul igav, arvas Anu. Aga sipsik ütles. Kui sa seda kardad, siis ma võin ju sinu kummipaadiga natuke merel sõita. Nüüd hakkas Anu mõtlema ja mõtles kohe päris põhjalikult, enne kui ta viimaks lausus. Olgu siis pealegi. Aga vaata ainult, et sa kummipaati kogemata ümber ei aja. Nii oli see asi otsustatud ja teele asudes puges sipsik rannakotti kahe limonaadipudeli vahele. Ta istus seal vaikselt ja liikumatult ja hoidis limonaadipudeleid kinni, et need teine teise vastu ei kõliseks. Ning ta ei teinud kordagi rahulolematut häält, kuigi tal oli üsna kitsas. Alles mere ääres vaatas sipsik esimest korda üle kotiserva välja. Ta nägi merd ja imestas. Küll on meri ikka suur. Aga sina oled väike, ütles Anu. Ja sellepärast tuleb sul hästi kalda lähedale hoida, kui sa kummipaadiga sõitma lähed. Ema ja isa heitsid rannaliivale pikali ja hakkasid päevitama. Mardile niisugune ühe koha peal päevitamine ei meeldinud. Ta läks ringi vaatama, kas ei saaks ehk mõne omasuguse poisiga tutvust teha, et üheskoos midagi poistele sobivat ette võtta. Anu katsus varvastega vett. Vesi on täna jahe, ütles ta sipsikule. See on sellepärast, et tuul puhub maa poolt. Niivisi ongi just hea merele sõita, et tuul tõukab tagant, arvas sipsik. Kas sul hakkab juba igav, küsis Anu. Hakkab vist jah, ütles sipsik. Sa võiksid oma kummipaadi täis puhuda. Anu puhuski kummipaadi täis ning siis pani ta sipsiku paati istuma ja lükkas paadi vette. Ma tahan sinna jahtide juurde sõita, ütles sipsik unistavalt.
Ka Anu jäi vaatama jahtide valgeid purjesid. Rumaluke, naeris ta. Need jahid on ju nii kaugel. Kuid Sipsik ütles kindlalt. Ma tunnen mere kutset. Ma pean minema. Ning nüüd nägi Anu, et Sipsik juba oligi kaldast eemale sõitnud ja juhtis kummipaadi otse suurele merele. Keera kohe ringi, hüüdis Anu ehmunult. Ma keeraksin küll, hüüdis Sipsik, aga mere kutse on kangesti võimas. Ma ei saa sellele kuidagi vastu panna. Ta sõitis kaldast aina kaugemale ja kaugemale ja maa tuul tõukas teda tagant. Anule ei jäänud muud üle, kui Sipsikule järele minna. Mere kutset ei tunnud ta aga mitte sugugi, sest mida sügavamale ta läks, seda jahedamaks muutus vesi. See hoidis teda just parasjagu nii palju tagasi, et ta Sipsikut kätte ei saanud. Nägemiseni, hüüdis Sipsik. Vaata, et sa mind vahepeal ära ei unusta. Anul hakkas nüüd tõsiselt hirm. Mine sa Sipsikut tea. Äkki sõidab rumalast peast veel kuskile välismaale. Ning Anu kastis ennast üleni märjaks ja sumas natuke kätega, et vesi nii jahe ei tunduks ja oleks parem Sipsikut taga ajada. Siis astus ta pikkade sammudega edasi. Juba ulatus vesi talle rinnuni, juba õlgadeni ja varsti lõua otsani. Juba jõudis ta Sipsikule päris lähedale ja sirutas käed välja, et kummipaati kinni pidada. Aga just sellel, kõige viimasel hetkel lükkas tuulehoog paati veel natuke kaugemale ja Sipsik sõitis otse Anu nina alt minema. Edasi Anu enam ei pääsenud, sest eespool oli vesi talle üle pea. Sa oled poha ja sõna kuulmatu Sipsik, hüüdis ta õnnetult Sipsikule. Aga Sipsik ei teinud sellest üldse välja, vaid muudkui jätkas oma meresõitu ja oli ise veel pealegi niisuguse näoga, nagu tahaks ta Anule pikka nina näidata. Ning siis see juhtus. Anu ei saanud arugi, kuidas ta jalad merepõhjast üles kerkisid ja just kui ise enesest liikuma hakkasid. Ikka üles alla ja samal ajal hakkasid ise enesest liikuma ka käed. Kaldalt aga kostis Mardi vali hääl. Vaadake, Anu ujub! Ka ema ja isa vaatasid mere poole ja nägid, et Anu ujuski tõepoolest. Ja nüüd, kus Anu äkki oli ujumise selgeks saanud, ei olnud Sipsikul enam kuskile pääsu. Anu jõudis talle varsti järele, võttis kätega kummipaadist kinni ja ujus siis sedavisi tagasi, et tõukas kummipaati enda ees. Noh, küsis ta Sipsiku käest, kui nad kaldale jõudsid. Mida see lõppude lõpuks pidi tähendama? Polun vabandust, ütles Sipsik. Ma ei tohtnud ju päriselt sugugi paha olla, aga mere kutse oli tõesti hirmus tugev. Ja imelik küll. Korraga tundis ka Anu seda merekutset. Teda just nagu tõmbas vette. Juba ta oligi uuesti meres ja hakkas jälle ujuma. Kaldal aga vaatas Sipsik Anu ujumist pealt ja hüüdis.
ära sa liiga sügavale mine. Niivisi lõppeski Sipsiku meresõit. Thank you.